Tiba Ramadan tiba, tumba tumba. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Ramadan tiba, Ramadan tiba, tumba tumba. Ramadan tiba, Ramadan tiba, tumba tumba. Jadi kemana ini ya? Aduh, sepi amat ini kampung. Mau main aja ini naikin layangan. Bocah nggak ada. Ku teriak, ingin ku menyanyi, walau air mata yang pilu. Lah, ada Bang Mambrau ini. Bang, lu ngapain, Bang? Astagfirullahaladzim. Ada merki ini. Ya, lu dari mana lu, An? Jauh. Hah? Baru sendirian aja yang fisik. Lihat yang risik kalian. Iya. Ngapa lu, An? Dawa aja, An. Bang, lu ngapain main gitar? Serah gua. Main gitar jangan gini. Di dangdut. Wah, dangdut mah gak enak, main gitar di dangdut. Ini di Banyak sini. cewek. Ih, cewek mah digoyangin, enak. Gong. Di sini mah nggak ada dangdut. Ada lah dangdut di sini. Opa bikin, bapak bikin duit sejuta. Iya, ini. Oh, Farhan. Buset, enak amat aku lu. Buset, lu nyanyi. Enak aja. Yang nyanyi di atas pohonan. Oh, nggak enak terjatuh, Farhan. Lu pakai paku diiniin. Siapa yang dibor? Iya. Lu yang dibor mah Farhan. Bang, gua cabut dulu ya, Bang ya. Gua naik layangan. Ya udah, hati-hatian. Iya. Layangannya kalau putus, kejaran. Ya. Yang kencang. Eh. Pakai sepeda apa mau lari? Lari lah. Lari. Capek ah, lari mah pakai sepeda aja. Kagak lah, gua nembus. Ya udah dah. Makasih An ya. Udah. Dah. Assalamualaikum An. Iya. Dah. Dah. Dah Farhan. Weh, ngopi, Teng. Puasa, ngopi lagi. Lupa ya puasa ya. Bete banget ini. Masa kita sebagai anak muda begini-begini aja, kagak ada perubahannya. Lah, kita kudu mesti gimana ini? Ya harus nongkrong, banyakin nongkrong. Sekarang banyak maling, rawan maling. Nongkrong. Iya. Sebagai anak muda ini gimana ini kita? Nongkrong mah malam, man. Ya, kagak apa-apa dari sekarang. Buset. Buka dulu kita ntar. Iya, kemana ya? Ayo, jalan. Iya. Ayo. Ribet ini gua. Nyari takjil. Ayo, ayo. Awas, Teng, awas. Lah, lu napaan? Aja gijik aja. Kamu bikin aja kayak kutu beras lu. Eh, bocah. Lu, Teng, gua naikin layangan. Eh, udah kita. Mari cepet kayak musang ya. Makanya cepet banget itu. Weh, Bang. Hey. Buset, sendirian aja lu. Main nggak ada orang lagi bebas. Eh, sampai bete amat kayaknya. Iya ini. Waduh, waduh, waduh. Dewekan aja dewekan. Iya nih, aduh. Kopi kagak ada kopi. Puasa, Oh, puasa. Gimana Teng? Ini nyuruh gua. Udah doang lu kayak oleh. Iya, Bang. Oleh. Parah banget. Ah, ini bulan puasa, Teng. Puasa. Iya, astagfirullahaladzim. Ah, Kita batal gimana? gimana? Kita batal. Ya dosa. Oh, dosa. Sember banget ini, mantep ini, mantep. Iya. Sember orangnya. Eh, bang, bang, ntar lu bang. Ada yang nelpon nih gua. Sial Wah, payah banget Iya, lu. lu. Cewek kali. Ya, kenyang gua nelpon. Ngapain? Ntar lu, banget lu. Halo, Mak. Baru buat nongkrong Mas. ya. Mas. Mas, beli lauk. Buka puasa. Iya dah, iya. Ya dah. Eh, Bang, ah. Ayo, Man. Mana? Lah, gimana Bang, lu, Bang. Set? Ih, Kayu kaso. Kayu kaso. Oh, yaudah ayo Bang, besok kita nongkrong di pos aja. Ya udah, ya. Ayo. Ya, terima kasih ya. Ayo udah, ini kagak balik. Enggak, aku diem aja. Udah mau maghrib ini. Assalamualaikum, Ateng, Sepada, anybody home? Ateng, bukakanlah pintumu untukku, kawan. Yeah. Lah, lu, Man. Ah, gawakan bae lu. Gua lagi asik juga nonton TV, Telmedia, Krisna. Emang ada apa sih, Man? Marilah kawan, kita nongkrong dan bercengkrama bersama abang-abangan kita, Abang Mambrau, yeah. Kagak jelas lu, Man. Kayak bengkong. Ya udah, tungguin gua ya. Gua cuci muka dulu nih. Tungguin lu. 1 hour later. Sorry man, tangnya. Ayolah, cuy. Ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Ya Allah, apa salah dan dosaku ini ya Allah, sehingga dia meninggalkan diriku ini dengan hati yang tak kuikhlaskan. Ya Allah, berikan aku petunjuk ya Allah. Maka aku begini aja ya Allah. Aku sedih ya Allah. Aku galau. Oh Fatimah, abang udah nyeleng-nyelengin duit. Abang udah kerja capek-capek. Neng Fatimah direbut orang lain. Aduh, sungguh berat hati ini meninggalkan Neng Fatimah. Oh Fatimah, seandainya kau jadi milikku, aku akan membelaimu seumur hidup aku. Itu orang kalau lagi dicari susah beteng ya. Tahu man, kayak lingsang abang-abang kita mah. Lah? Apaan, man? Oh no, dia ya. Buset, iya itu man. Lagi semedi itu dia lagi pesugihan kali ya. Makanya ngejogrok bae ya. Serem banget mana gede betul lagi itu dia lagi ngejogrok aja di situ. Kayak apaan, man? Mancing kagak. Oh itu kayak apaan? Kebong. Samperin ya. Ayo, kasihan banget dia. Iya. Bang, lu ngapa diam aja? Marah kali. Penting ya. Sambut kali ini ya. Tai, setan yang sambut dia, man. Iya juga sih, sereman dia. Makanya. Emang apa bang, lu bang, diem aja, Parah banget. Aku lagi galau, bang. Buset, galau. Lagi bang, lu mah kagak pantes bang, galau, tampang lu serem banget sih. Emang apa lu? Ya udah, ceritakanlah padaku Bang Mambrau. Kenapa kau bisa bersedih seperti ini, ye? Jadinya begini, man, ceritanya, man. Bang Mamro mana sih? Lama banget. Biasanya jam segini udah dateng. Ada yang Fatima mau ngomongin padahal. Kayaknya Neng Fatima udah nungguin nih. Aduh, jalan lagi dah ke depan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Fatima udah lama nungguin. Udah bang. Lama amat sih bang. Biasa nih, beli oleh-oleh dulu. Ya, nggak usah repot-repot atuh bang. Ya nggak apa-apa lah. Kan buat namanya buat ibu. Ibu kalau nggak dibawain kan nggak enak. Ya nggak usah bawa apa-apa juga ya, apa-apa diterima. Fatima udah lama. Udah jam berapa Fatima nungguin? Enggak bang, baru aja duduk. Oh, baru duduk. Gunanya apa bang? Ya, kesini. Ribet amat sih. Deket-deket, Neng. Ya ada yang Neng mau omongin. Ngomongin apa nih, Neng? Kayaknya ini nggak telat biar abang lanceng Neng dah. Buset. Emang apa nih? Cuma pelayar abang lancung. Neng, kok cuma pelayar abang? Emang salah abang apa, Neng? Karena abang beliin makanan, bayar jalan-jalan. Kok Neng sampai begitu banget sih sama abang? Padahal Neng masih sayang sama abang. Tapi yang lainnya udah jodohin Neng sama Bang Jali. Udah abang pulang aja. Ah, Neng dijodohin sama Bang Jali, jodohan pisang. Oh, selama ini pengorbanan abang sia-sia, Neng. Siang malam abang nyari uang buat Neng, buat jalan-jalan buat Neng. Selama ini Neng nyanyiin abang ini. Aduh, lumayan Neng. Abang sih nggak ridho banget Neng, ikhlas. Aduh, sampai kapanpun abang akan nungguin Neng. Aduh, Neng, sekarang Neng, abang mau pulang dulu Neng. Ya gila bang, kalau begitu mah cerita cinta kita hampir sama bang, 11-12. Kalau gua mah sama Neng Siti, aduh, gua udah berusaha mendapatkan dia, tapi dia pergi dengan lelaki lain. Mungkin emang karena gua kurang tampan dan kurang segala-galanya sih emang. Kalau begitu nasib kita hampir sama, Bang. Emang ini tempat indah banget, Bang, untuk kita merenungi nasib, untuk kita merenungi kesedihan kita, untuk kita menghayati kegalauan kita, Bang. Emang ini tempat indah betul ini. Hawa-hawanya juga ini adem, tenang, gurih, mantep. Emang cocok banget, Bang, di sini untuk kita meratapi nasib kita, Bang. Mari kita bersedih bersama-sama. Buset dah lu, Bang, berdua akur banget kayak pohon beringin kembar di Jogja. Set, Bang, kita dikatain pohon beringin kembar. Lah kan pada kita pun arang-arang ya. Ya, beli pohon gituan, tahu Apaan? mau bendrum. Itu mah. Mahalan dikit. Gua songong banget nih emang lu. Ah, ya jangan lu. Rasain. Kayak bambu hitam lu dikobakan. Bau hitam lagi direndam. Ah, kasihan deh lu. Buset, kayak Kusi buaya. lu, kusi lu. Kayak buaya, kayak baung. Kayak bau. Sialan banget lu, pohon beringin berdua. Buset, HP gua mati lagi, mana belum lunas. Ah, mampus lu. Udah itu mah dari tahu ya, Bang ya. Iya, betul. Emang enak. Bang enak lu. Rasain. Tinggal aja. Tinggal aja. Debong. Bang Anyut. Kampret Sumran! Biar tahu rasa emang tuh dia. Mantap, bocah itu. Orang gila. Orang gila. Orang gila. Suwe banget lu beringin. Ah, Kampung ini sepi amat ya. Buat kampung ini gak ada sepi, nggak ada bocah. Ngadu layangan dah, nggak ada musuh. Ayo kita naikin layangan. Ya, toel gua ya. Jatuh aja. Besar cinta ini.